Saluton, bonan matenon. Mi estas Lode van de Velde el Antverpeno, kaj hodiaŭ mi faros lecionon pri participoj pri ata, ita, ota, anta, inta, onta, kaj tiel plu, kaj pri estas, anta, kaj estis, anta, kaj estas inta, kaj tiel plu. Mi nepre ne volas konfuzi vin ĉiujn. Mi provos paŝon post paŝo kaj tre klare ĉion klarigi. Se estas demando, vi eble levu la manon aŭ io tia. Kaj do, ni vidos. Funkcios bone. Kaj nu eble por demandoj mi atendas ĝis antaŭ ĉiu ekzerco. Do estas pli bone ne levi la manojn kaj paroli, sed atendi ekzercon. Tiam mi donos al vi la okazon por fari demandojn. Mi nun kunhavigos mian ekranon. Do, momenton. Do, jen, se ĉio estas en ordo, vi ĉiuj povas vidi mian ekranon. Yes. Temas pri la participoj, kiel vi jam scias. Do, antaŭ komenci pri la participoj, mi komencas paroli, sed nur tre mallonge, pri la normalaj, la simplaj tempoj. Do, li manĝos, tre simple, li iras al la tablo por manĝi. En la mezo, li manĝas, tute klare. Kaj poste li manĝis. Tute klare, ĉu ne? Do, pri la participoj estas iomete simile, nome la ĉefa verbo klarigas, pri kiu tempo oni parolas. Do, li diras, li manĝos, do en tiu momento, li baldaŭ manĝos. Se li diras, li manĝas, en la momento mem li manĝas, kaj se li manĝis, en la momento kiam li diras tion, la manĝado finiĝas. Do, liam. Do, pri estas, do, estas anta, estas iomete kiel en la franca, anta, vi certe rekonas la sufikson, mi diru. Do, en simpla konversacio, vi povas diri, estas en la mezo de la diapositivo, mi estas manĝanta, kio fakte egalas al mi manĝas. En baza konversacio, en ĉiutaga lingvaĵo, vi povas pli simple diri mi manĝas. Sed do foje por emfazi vi povas diri mi ne povas telefoni nun, ĉar mi estas ŝoforanta. Do vi emfazas ke vi estas en la ago de la ŝoforado. Sed vi povas same bone diri mi ne povas telefoni nun, ĉar mi ŝoforas. Sed tio malpli emfazas ke vi en la nuna momento estas ŝoforanta. Same kiel mi lernas la hispanan lingvon, tio ne signifas ke vi en la nuna momento kiel vortojn, ke vi estas efektive okupiĝanta pri tiu lingvo. Same kiel mi laboras en lernejo, nun mi sidas hejme, sed tio estas mia laborejo. Do tio estas la diferenco inter mi manĝas, do no, pri manĝado, Ekzemple, mi manĝas vegetare, ne signifas ke mi nun estas manĝanta. Do tio estas la diferenco. Mi esperas ke tio estas klara. Do mi estas ŝoforanta emfazas ke vi en la nuna momento okupiĝas pri tio. Kaj do tio estas la aktiva formo. Ĉiuj formoj kiuj sekvas ĝis malgranda paŭzo estas la aktivaj formoj. Tio signifas ke la subjekto plenumas la agon. Do mi estas. Do, mi manĝas, ekzemple, aŭ mi ŝoforas, estas mi kiu faras tion. Do, estas inta. Do, estas signifas, ke ni parolas pri la nuna momento. Do, mi estas manĝinta tutan panon, signifas, ke nun, en la nuna momento, mi estas tia, ke mi ĵus manĝis tutan panon. Do, la pano nun estas en mia ventro, ĉar mi estas manĝinta ĝin. Sed en ĉiutaga lingvaĵo en nekomplika situacio vi povas diri mi manĝis tutan panon.
tio estas egala. La diferenzo estas emfazo en caso de neceso aŭ utilo. Do, mi estas ĵus puriginta la tutan domon kaj vi envenis kun malpuraj ŝuoj. Do tio emfazas ke vi nun ĵus faris tion. Do, vi ankaŭ povas simple diri: mi ĵus purigis la domon kaj vi envenas kun viaj malpuraj ŝuoj. Se vi diras: mi purigis la tutan domon, tio ne nepre signifas ke vi ĵus faris tion. Do tio estas la diferenco inter mi estas puriginta la tutan domon kaj mi purigis la tutan domon. Mi esperas ke tio estas klare, sed do mi ripetas tion por la onta parto. Do, estas onta signifas ke baldaŭ vi ekfaras ion. Ekzemple, nu, mi ne intencas tion fari, sed en la frazo mi estas saltonta de la ponto signifas fakte ke mi staras ĉe la rando de la ponto kaj intencas salti de ĝi. Do en la nuna momento mi estas saltonta. Do la diferenco kun la simpla formo: mi inter kampoj nun, vi povas ĉiam en la pensoj aldoni tion: mi estas manĝonta mian membakitan panon. Do mi nun intencas fari tion. Kaj mi manĝos mian membakitan panon signifas ke mi manĝos ĝin, sen deklari aŭ aldoni ke aŭ kun komprenigi ke vi volas nun fari tion. Do jen estas la tri bazaj formoj: mi estas manĝanta, manĝinta, manĝonta. Estas sufiĉe klare, mi supozas? Do resumo: li estas manĝonta, li estas manĝanta, kaj tio estas eraro: li estas manĝinta. Mi pardon petas. Okay. Kaj kompreneble ankaŭ tio estos registrita, sed bone. Do li estas manĝinta. Tio estas sufiĉe facila laŭ mi. Do ni iras unu ŝtupon antaŭen. Antaŭ tio mi volas demandi, ĉu iu eble havas demandon ĝis nun. Vi povas levi la manon. Tion mi povas vidi sen ke la mikrofonoj komencu fari strangajn aferojn. Do mi ne vidas levitan manon. Do mi daŭrigas, dankon. Tio signifas ke estas tute klare. Do bone. Mi pensas ke mi antaŭeniris du samtempe. Jes. Do estis anta, do mi estas manĝanta aŭ mi estas manĝinta parolas pri la nuna momento. Se mi diras mi estis manĝanta, tiam mi parolas pri evento kiu okazis antaŭe. Do ekzemple: mi estis, ekzemple hieraŭ, mi estis manĝanta kiam policano sonoris ĉe la pordo. Do tio, tiu kunmetita tempo, estis anta, estas utila por priskribi du eventojn kiuj okazis en la pasinteco. La unua evento estas ke mi estis manĝanta. La dua evento estas ke policano sonoras ĉe la pordo. Do tio estas la du aferoj kiuj okazis en la pasinto. Mi ankaŭ povas diri: mi estis telefonanta kun alia virino kiam envenis la edzino. Povas esti tikla afero. La diferenco kun la simpla formo: denove, mi estis telefonanta, do en tiu momento mi estis en la ago de telefonado kiam la ŝtelisto envenis. Mi estis telefonanta. En la dua formo, la simpla formo: mi telefonis la policon kiam la ŝtelisto envenis. La homoj komprenas ke unue envenas la ŝtelisto kaj tiam vi telefonas. Estas la tuta natura maniero interpreti tiun frazon: mi telefonis la policon kiam la ŝtelisto envenis. Do tio estas la diferenco inter la du frazoj. Estos anta, do mi estas manĝanta signifas ke nun mi manĝas. Mi estos manĝanta parolas pri evento kiu okazos en la estonteco. Do
por raconti pri du aferoj en la estonteco. Do mi estos manĝanta, kiam vi alvenos hejme. Kaj je la deka mi estos puriganta la domon. Do la dua fakte ne estas du eventoj, sed emfazo ke io okazas en la estonto. Do mi devas eble korekti tion. Nun la diferenco kun la simpla formo. Je la deka mi estos puriganta la domon. Do jam mi estas en tiu agado. Kaj alia frazo: je la deka mi purigos la domon, signifas ke tiam mi komencos purigi la domon. Do malgranda tabelo, do anta into, ne, pardonu, anto into onto. La o estas por substantivo, same kiel ludo kaj parolo, manĝo. Ankaŭ pri la participoj tio indikas personon. Do iu kiu estas manĝanta estas manĝanto. Vi jam certe konas plurajn tiajn vortojn kiel lernanto, komencanto, dormanto, preleganto, estas jam tre konataj vortoj, sed sam kiel tipe en Esperanto vi povas preskaŭ ĝisfine disvolvigi tiujn formojn. Kaj do lernanto estas iu kiu lernas, lerninto estas iu kiu lernis, kaj lernonto estas iu kiu komencos kurson kaj do baldaŭ eklernos. Same pri komencanto, vi ĉiuj jam certe estas komencintoj, ĉar vi jam atingis la nivelon B aŭ C1. Komencanto, same kiel lernonto, devas ankaŭ komenci la kurson. Dormanto, dorminto, iu kiu dormis, dormonto, iu kiu enlitiĝos. Preleganto, preleginto, preleganto. Kaj pacaj batalantoj, vi verŝajne konas tion de iu poemo aŭ kanto. Falintoj en la milito estas iom konata vorto, do iu kiu pereis en la milito, ne iu kiu falis pro bananoŝelo, tio estas iom alia tamen. Kaj mortontoj, kiel en la latina esprimo la mortontoj salutas vin, do la mortonto. Do jen estas skemo, do onto, anto, into temas pri persono kiu faras aŭ faris aŭ faros tiun agadon. Mi pensas ke tio estas ankoraŭ sufiĉe klara, ĉu? Do resumo: mi povas priskribi tiun ĉi bildon kaj diri: jen du legantoj. Li legas sidante kaj ŝi legas kuŝante. Do vi povas ankaŭ fari adverbon de tiuj formoj: mi estas manĝanta aŭ mi legas manĝante. Do tio signifas ke en tiu fakte adverbo priskribas laŭ kiu maniero vi faras ion. Ekzemple: mi manĝas rapide aŭ mi manĝas legante la ĵurnalon. Do tio signifas en tiu momento vi estas faranta tion. La sidanta viro, do la sidanto, legas sur la fotelo. La kuŝanta virino, do la kuŝantino, legas sur la planko. Do Esperanto estas lingvo per kiu oni povas ludi kaj oni povas do ĵongli per la participoj. Kaj eble ne estas malbona ideo ke if registras la prelegon, la lecionon, por ke vi poste povu denove spekti ĝin, ĉar eble estas multaj informoj kiuj samtempe estas alvenantaj en viajn kapojn aŭ orelojn kaj okulojn. Do bone, do jen la resumo. Mi volas demandi, ĉu iu havas demandon. Tiu, bonvolu, vi rajtas levi la manon. Se ne estas demandoj, mi simple trankvile daŭrigos. Mi ne vidas demandojn, do ni daŭrigu. Aŭ estas tro facile, aŭ vi estas tro inteligentaj por tio. Do bone. Estas inta kaj estis anta. Kelkfoje dum kurso oni demandas pri la diferenco inter la du. Do la ĉefa verbo indikas pri kiu tempo oni parolas. Do mi estas signifas ke en la nuna momento mi estas tio pri kio oni parolas, kaj estis signifas ke oni parolas pri antaŭa tempo.
Kaj poste la participo clarigas en kiu stato oni tiam estis de la ago. Do, la nuna stato, exemple, mi estas instruisto. Do, nun mi estas instruisto. Eble poste, se mi estas maldungita, mi ne plu estos. Do, mi estas manginta panon, signifas, mi nun estas tia, ke mi manĝis tutan panon. Do, mi havas, supozeble, plenan stomakon. Do, mi estis manĝanta panon, signifas, ke antaŭe mi estis tiam. Ekzemple hieraŭ, mi estis manĝanta panon. Sed eble mi ne finis ĝin, sed mi estis manĝanta. Ekzemple, mi estis hieraŭ do manĝanta panon, kiam fajro ekflagris de la kuirejo. Do mi nepre ne finis la panon, mi laŭeble plej rapide eliris aŭ iris estingi la fajron. Do tio estas la diferenco inter la du. Do same kiel mi manĝas, tio okazas nun. Se mi diras mi estas instruisto, tio okazas nun. Same, mi estas manĝinta panon signifas, ke nun mi estas tia, ke mi manĝis panon. Do tio priskribas fakte mian staton en la nuna momento. Mi estas tia, ke mi manĝis panon, aŭ mi estas leginta libron, aŭ mi estis studinta, mi estas studinta la hispanan lingvon. Mi nun estas tia, ke mi studis tion. Do, tio estu nepre klare, ke la ĉefa verbo, ĉikaze la helpverbo, priskribas pri kiu tempo oni parolas. Do, tio estas la diferenco inter tiuj du formoj. Kaj do, la sama validas por estis onta kaj estos inta. Estas la sama afero. Estis onta signifas, ke antaŭe, do estis, do ekzemple hieraŭ, vi estis legonta iun libron. Io tia. Do jen exerco. Nun en tiuj virtualaj kunvenoj eble estas iom malpraktike, sed do ĉiu ajn rajtas diri ion, do vi rajtas ŝalti la mikrofonojn kaj vi rajtas priparoli aŭ priskribi la nunajn bildojn. Do tiu, kiu volas diri ion, eĉ se okazas samtempe, ne gravas. Do vi povas diri pri la unua bildo, ke ŝi trinkos teon aŭ kafon, sed do la ekzerco estas pri participoj, do mi bonvenigas vin fari frazon uzante participon. Do, kiu volas diri ion, Ivo? Mi estas trinkonta kafon. Juste, perfekte. Yes. Kaj la bildo sub ĝi? Mi estas manĝinta pomon. Perfekte. Kaj apude la atletoj, ĉu iu alia volas? Alia kandidato. Yes. Ili estas kuronta. Yes. Ili estas kurontaj, aŭ ili estas kurontoj, ankaŭ tio eblas, jes. Kaj la infano apude? La infano estas ploranta. Ĝuste, la infano estas ploranta, kaj eble la infano ploras, ĉar vi falis, aŭ li falis. Do, ĉu vi povas diri frazon pri tiu falado? Ĉar ĝi estas... La infano estas ploranta, ĉar ĝi estas? Falinta. Ĝuste, perfekte, okay. Yes. Kaj apude la suno estas? La suno estas subiranta. Yes, perfekte, la suno estas subiranta, yes. Kaj sube en la mezo kun la koverto? Si esas licanta? Yes, si esas licanta. Kai en gi esas letero kiun si scribis, do kiun si esas farinta pri tio? Si estas? Scribinta la letero. Yes, juste. Si esas scribinta la leteron, kai nun si esas lecanta la coverton. Kai si estas fermonta gin au fermanta gin, pri tio oni povas discuti, cia si ja legas por fermi gin,
Do, si esas fermanta o fermonta. Se vi preferas, tiam la ago. Se tio esas la decida ago, fermigin, tiam efektive si esas fermonta la covrilon. Kai apude, con la banano? La coverton. Li estos glitonta. Yes, li esas glitonta, yes. Tre bene. Kai la lasta? Si estas saltanta. Yes, giuste, si estas saltanta. Kai nepre post la falo, do nun si estas? Falonta. Yes, giuste, si estas falonta. Do si estas ec saltinta, si estas saltanta, kai falonta. En la sama ocaso, compreneble, esas tri stupoi de la tuta ago, sed effektive base si estas saltanta, ancorau. Bone? Nun ni parolas pri la passiva formo. Mi usas malgranan mnemonikon, do iu memor helpilon. Do ita, ata, ota, ili esas la passivai formoi. Mi povas diri ke mancas no, do la subjeto ne mem faris tion. La vaso esas rompita, la vaso ne faris tion. La vaso tio okazis. Do gi esas passiva formo. Exemple, la vaso esas rompita, cer la gato faligis cin, au iu mallertulo faligis cin. Do, la vaso esas rompita, char oni rompis cin. La mono esas stelita, char oni stelis cin, au iu stelis cin. La museo esas reconstruvata, char nun, en la nuna momento, oni reconstruvas cin. La Franza esas parolata en ixo landoi. Oni parolas cin en tiom da landoi. La buciota porco criegis, do oni bucios tium porcon, kai gi criegis antau la buciado. Do, gi esas tute analoga, tute paralela cun la anta, inta, onta formoi, do la activei. Do mine, pasion post pasio, reprenis cion, cia mi supposas che vi comprenas la ideon, kai mian enfason che la vaso estas rompita, che nun ci esas jam rompita. Se mi diras, ci estis rompota, en tiu momento, ci ancorau estis completa. Cia ci tiam estis rompota. En la estontezo, ci estos rompita, mi sias eble, che ci staras extere, esas forta vento, che mi sias che en la estontezo, do ci estos, eble morgau, tiam ci estos rompita. Ok? Sed antau ol povi esti rompita, ci devas esti rompata. Ciu pro la vento, ciu pro gato. Ok? Do, mi iras alla sekva diapositivo. Do, resumo. Li estas mangionta, kai la plado estas mangiota. Li estas mangianta, la plado estas mangiata. Li esas, de nove la sama, ne esas tiel bone esti pigra kai copii kai interglui mangita. Do, mi devas repreni la bilon. Yes, do, li esas mangionta, li esas mangianta, li esas manginta. La plado esas mangiota, la plado esas mangiata, la plado esas mangita. Do jen la diferenzo inter la activai kai passivai formoi. Exemple, kelkai lau hazardai frasoi. Ne fidu al nekonatoi, in vi ne konas. Vi rompis la vason. La vaso jam estis rompita, kiam mi alvenis. En la pasintezo okazis du aferoi. Li envenis, sed antau tio ci jam estis rompita. La accusativo esas malfacila por ne bakitai esperantistoi. Ancau conata esprimo, do
Kiam vi iam dubas ĉu uzi ata aŭ anta, pensu pri vorto kiun vi konas kaj kiun vi bone konas kiel referenco. Ekzemple, komencanto vi tre bone konas. Kaj fermita, la pordo estas fermita, vi tre bone konas. Do kiam vi estas en iu dubo, ekzemple pri pentrado aŭ farbado, ĉu estas anta aŭ inta, faru paralelon kun vorto kiun vi jam konas, kiel ekzemple lernanto. Do, la libro estas riĉe ilustrita. Vi certe konas la plenan ilustritan vortaron. Do, ne plu estas dubo, se vi pensas pri tio kiel ankro aŭ kiel kroĉilo por memori. Kaj laste, iu frazo de Zamenhof, kiel aglo flugas al la manĝotaĵo. Do, verŝajne tre avide por manĝotaĵo. Tio, kio estos manĝata. Kaj poste manĝita. Do, revizio, vi denove rajtas ŝalti la mikrofonon kaj fari la ekzercon. Havas problemon kun tiuj bildoj. Do, ĉu do la porto estas tute maldekstre, ĝi estas, vi rajtas paroli? Mota. Fermota, jes. Mota. Kaj ŝi estas fermata. Ni diru fermonta la pordon. Do ŝi estas fermonta la pordon. Kaj en la mezo la pordo estas fermata. Ĝuste. Kaj ŝi estas fermonta. Ŝi estas fermanta la pordon. Ĝuste. Kaj laste la pordo estas fermita. Fermita. Ah, yes. Fermita. Mi poste correctos. Si estas... Ferminta la porton. Yes, si estas ferminta la porton. Bene, brile. Do, revisio pri la pasivo. Do, la libro estas en la unua. Legata. Legata, giuste. Kai en la mezo, la libro estas... Legata. Legota aŭ legita. Mi donas la impreson ke ŝi remetas, sed mi estas malferma al alia interpreto. Legota aŭ legita. Jes. Kaj la lasta ĉe la kaso la libro estas aĉetata. Legota. Ĉar ĉe la kaso ŝi ankaŭ ne komencis kaj poste legos la libron. Bone? Exerzo pri la pasivo. Esas simila exerzo kiel la unua pri la aktivo. Nun ni ne parolas pri la personoj kiu faras tion, ĉar ili estas la aktivaj agantoj, sed ni parolas pri la objektoj. Aŭ, en la kazo de la bebo, pri la persono. Do, en la unua, kun la teo, la teo estas... Trinkota? Yes, trinkota. Tricota. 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 Ne tricota. Tricota. La pomo estas? Mangita. Juste? Mangita. Juste? Mangita. Mangita. Pri la coverto, ti estas? Fermata. Yes, fermata. Fermata o fermota. La letero estas skribita. La letero estas skribita, tre bone. Kaj sendota. Sendota, wow, perfekte. La banano ŝelo. Faligos la homo. Fakte, pasivo do temas pri la persono, pardon. Estos rompota. Cracciotta. La gambo estos rompota. Yes, tre bene, yes. Kaj la persono estas faligata. No, la gambo. O faligota, yes, faligota. Faligota. Yes, faligota. Bene. Foje necesas iom pensi kia maniere eltuniĝi. La biero apude estas... Trinkata. Trinkata. Kaj la bovino estas
Estas salata. Yes, perfecte. Tutto bene. Kaj la bebo estas? Banata. Banata, lavata, ambaŭ tre bone. Dankon. Tio iras tro glate. Nu, des pli bone. Exerto pri la aktivo kaj pasivo miksita. En ambaŭ bildoj, en ĉiuj bildoj, aŭ ĉe ĉiuj bildoj vi povas uzi la du formojn. Do la patrino estas lavanta la infano. Lavanta la manojn de la infano, ekzemple. Lavanta la manojn. Kaj la infano estas, aŭ la manoj de la infano estas lavataj. Lavataj. Kun la du policanoj en la mezo supre. La kulpulo estas arestata. Jes, tre bone. La policanoj estas arestantaj la kulpulo. Jes. Ĉu vi certas ke li estas kulpa? Jes. Nu, la krimulo. La krimulo. Jes. Kaj li estas suspektata. Suspektato. Kaj kun la telefono ni diru ke ŝi organizas feston, do ŝi estas. Estas telefonanta. Telefonanta. Kaj ŝi estas punto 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 la feston. Organizanta. Organizanta la feston. Kaj la festo estas. Organizata. Jes. Tute bone. Kaj apude kun la floroj. La infanoj estas plukantaj la floroj. Jes. Aŭ en la bildo ili estas. Plukintaj florojn kiuj estas tie dependas se ili ankoraŭ plukas pli kaj plu tiam ili estas plukantaj tute bone kaj sube la festo la ili estas festantaj ili estas festantaj jes kaj ili estas invititaj al la festoj al la festo do ili estas la invititoj. La festantoj ambaŭ tute bone. Kaj en la mezo? Li estas ludanta la violon. Li estas ludanta. Ludanta. Yes. Ludanta. Kaj iu pasivo? La violo estas ludata. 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 Tre bone. Yes. Kaj laste? La spruĉilo. La akvo estas spuŝata. Yes, tutto bene. Kaj la gazono estas akvumata. Akvumata. E la spucilo estas akvumanta. Sed ankaŭ tutto bone. Kaj kio signifas ke ĝi turniĝas? Ĝi estas turnanta. Turnanta. Ĝi estas turniĝanta. Ĉar turni signifas ke vi turnas ion. Yes. Do fakte estas la akvo kiu kaŭzas ke ĝi turniĝas. Do estas la akvo kiu turnas la ŝpucilon, sed tio estas jam iom pli abstrakta maniero. Turnigas la jes la ŝpucilon. Akvon ĝi ne turnigas. Ne? Ne. La aĵo turniĝas pro tio ke la akvo turnas ĝin. Estas kiel ruli. Mi povas ruli ŝtonon kaj la ŝtono ruliĝas. Kaj mi povas turni la kapon kaj mia kapo turniĝas. Ok, do turdi estas transitiva verbo. Jes, ĝuste, ĝi estas transitiva verbo. Ruli kaj turni estas ambaŭ transitivaj. Pensu pri la ruliĝantaj ŝtonoj kaj vi ne plu forgesos. Kaj pri turni mi bone elturniĝas, eventuale vi povas diri. Aŭ mi turnas la paĝojn. Mi ne turnigas la paĝojn. Turnas la paĝon. Turnas la paĝon. Do nun, kiel deserto, vi havas frazojn kaj en ĉiu frazo estas eraro. Sed la eraroj ne ĉiam temas pri la participo. Do, ĉar tio estus tro facile, vi simple ŝanĝas la participon kaj la exerzo estas solvita, ne estas tiel facile. Do, la unua exerzo, la kuko prenita, ni veturis hejmen. Do,
kia maniere vi correctus la frason? Preninta? Pardono? La cuco preninta? Yes. Cai facte, mi devas accordigi la pluralon, facte, cer ni esas pluralo, do la cuco prenintai ni veturis heimen. Bene? La dua? La cucum prenintai. Yes, la cucum prenintai, prenintai ni veturis heimen. Yes, la cucum prenintai, giuste, ni veturis heimen. La originala exerzo esis iom alia. Bene. La cucum prenintai ni veturis heimen. Yes. La secretario el parolis vortoin jam de longe attenditai. Attendatai. Yes, attendatai povas esti, sed oni povas jam de semajnoj attendi la vortojn, do tio ne estas eraro, sed vi rajtas ŝanĝi al attendatai. Attendotai? Attendotai, tiam vi ankoraŭ ne scias, ke ili venos, do vi ne povas, li ne povas, ja, li povas teorie paroli vortojn, pri kiuj la publiko ankoraŭ ne scias, ke ili venos, sed tiam ili ankoraŭ ne povas esti attendotai. La problema fakte estas la akuzativo denove. La sekretario elparolis jam dolore atenditajn vortojn. Atenditajn, yes. Yes. La sekretario elparolis dolonge atenditajn vortojn aŭ vortojn jam dolonge atenditajn. Nova, la tria. Dum la festo oni prezentis teatraĵeton verkita de la prezidanto. Verkitam. Yes, juste, tre bone. La aliĉoj estos akceptitaj nur ĝis la fino de junio. Aliĉoj? Akceptataj. Akceptataj, mi dirus. Yes, akceptataj. La aliĉoj estos bone tiel, sen akuzativo, ĉar temas pri la aliĉoj, kiuj estos, ili estos, akceptataj. Se vi diras, la aliĉoj estos akceptitaj, tiam ili jam estos akceptitaj, kaj tiu ago finiĝis. Do ne plu eblas akcepti, ĉar ili jam estas akceptitaj. Do efektive, la aliĉoj estos akceptataj nur ĝis la fino de... Kaj se ni diras akceptotaj, kio estas la fino? Diras, ke ĝis la fino de junio, oni ankoraŭ ne akceptis, ĉar ili ĝis la fino akceptos poste la aliĝojn. Do ili estos akceptotaj signifas, ke poste tio okazos. Do la aliĝoj estos akceptotaj post la fino de junio. Yes. Yes. Sed la prepozicio ne plu ĝustas tiam. Tio ne havas sencon, fakte. Ĉar vi intencas komuniki al la homoj, ke ili rajtas aliĝi ĝis la fino de junio. Se la aliĉoj estos akceptotaj ĝis la fino de junio, neniu aliĝos, ĉar la kongreso okazos antaŭ ol oni povis aliĝi. Do fakte, se oni metas akceptotaj, oni devas diri la aliĝoj estos akceptotaj nur de la fino de junio aŭ ekde la fino de junio. Jes, tio signifas, ke ekde la fino de junio oni povas aliĝi. Jes. Kaj ne antaŭ tio. Jes, ĝuste. Tre bone. La homo, pardonu, la homa socio estas daŭre ŝanĝanta. Ŝanĝiĝanta. Juste, ŝanĝiĝanta. Ŝanĝi estas same kiel turni kaj puŝi kaj roli, estas transitiva. Ekzemple, mi ŝanĝas mian opinion. Do la homa socio estas daŭre ŝanĝiĝanta. Vi povus diri: la homa socio estas daŭre ŝanĝata. Tiam la homa socio estas pasiva kaj estas io, kio kaŭzas la ŝanĝojn. Ekzemple, la evoluoj de la tekniko daŭre ŝanĝas la homan socion. Aŭ la homa socio estas daŭre ŝanĝata pro la modernaj evoluoj de la tekniko. Ĉu tio estas klara? Jes. Do, la ekspozicio estis malfermata dum la tuta tago.
Presentata. Malfermita. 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 Yes. Cioè, malfermata significa che ogni costante occupiggia spritio. Ogni costante di una tutta tago parola spritio exposizio per dire che il brilla di estas. Tio daras iom tro longe. Estas same pri la pordoi estis malfermatai dum la tuta tago, tio signifas che la tutan tagon oni malfermis tion diablan pordon. Do, la expositio estis malfermita dum la tuta tago. La sepa, la nova filmo estos presentita dum la congreso. Presentata. Vive dum la congreso gi estos presentata. Alicase, gi tutte ne presentigios. Cioè, temas pri la futuro. Do, ni visitis la monacheon, cium la popolo esas construinta antau multai iarcentoi. Gesas iom... Construita? Yes. Disconstruita. Disconstruinta. La popolo ne esas construita. La monacheon esas construinta. La popolo estis construita. Estis construita. Yes. Cioè, antaue la popolo construis cin. Alicase vi celas diri che la nuna popolo estas construinta la monacheon, se tio ne eblas, cioè tiu popolo de nun ne esas la sama popolo kiel antau jarcentoi. Esas iom pila, ni diru, au iom anachronisma maniero esprimi. Intenso estis bona, sed estis iom malfacila au malfelicia el turnicio por vortiumi kion oni intensis diri. Mi pensas che ni attingis la finon? Yes. Do, nun ni finis la lezionon. La hodiava leziono esas finita. La gvidanto esas fininta la lezionon. Cai esperinde la cestantoi esas lernintai ion. Mi dankas pro via attento. Dankas pro la clarigo. Dankon. Estis mia plezuro. Dankon. Ciò io havas demandoin pri la... Mi havas la impreson nun che mi ne plu usos la... la... Allez, la le, le...